Ahmad Rokis Rinaldi dalam karya Kolam Ikan dan Bintang. Abah, ada bintang di kolam ikan, tapi tidak dapat kugenggam. Aku suka melihat ikan di kolam, tapi lebih suka melihat bintang berenang seperti ikan. Bintang, berjuta-juta bintang ada di tempat yang jauh, di langit. Tapi di kolam ikan, bintang terlihat lebih jelas, sangat dekat dari dua bola mata. Aku jadi ingin ikut berenang, tapi kolam itu terlalu kecil dan aku bukan ikan. Abah, kata Bu Guru, kalau aku bisa terbang memetik bintang dengan sayap yang kuciptakan dari ilmu bahasa dan matematika. Tapi kata Pak Guru, aku adalah bintang karena rajin belajar dan sayang pada teman. Abah, Abah, aku suka melihat ikan dan bintang berenang. Aku bintang, kok bisa terbang? Gadis Peminta Bintang, karya Toto Sudarto Bahtia. Setiap kita bertemu gadis kecil berkaleng kecil, senyummu terlalu kekal untuk kenal duka. Tengadah padaku, pada bulan merah jam. Tapi kotaku jadi hilang tanpa jiwa. Ingin aku ikut gadis kecil berkaleng kecil pulang ke bawah jembatan yang lurus sosok. Hidup dari kehidupan angan-angan yang gemerlapan, gembira dari kemayaan riang. Duniamu yang lebih tinggi dari menara katedral, melintas-lintas di atas air kotor. Tapi yang begitu kau hafal, jiwa begitu murni, terlalu murni untuk bisa membagi dukaku. Kalau kau mati, gadis kecil berkaleng kecil.